Head Eesti Leegioni sõbrad, täna 116 aastat tagasi sündis Alfons Villem Robert Rebane. Oleme täna siin metsakalmistul tema hauaplatsil. Ta küll suri 76. aastal Läänes vaba mehena, aga võitles terve oma elu Eesti Vabariigi eest. Ta oli Eesti Vabariigi ohvitser, lõpetanud Tondi sõjakooli, saanud kõige parema sõjalise hariduse, mille andis vaba Eesti riik. 41. aastal alustas ta oma sõjateed Aaspere valla maadelt, Kaunatalu metsast, mis jääb Viitla kõrtsist natukene Valmse poole sinna metsa. Ja sealt läks ta oma meestega 41. aasta suvesõjas vabastama Eesti rahvast bolševistlikest orjastajatest. Ta oli natuke aega ka Virumaa omakaitse ülemaks, kui ta andis selle koha pärast seda Rakvere vabadussõjalaste osakonna kunagisele aseesimehele, vabadussõjas võidelnud kapten Jakob Vaskale, kes oli kuni 44. aasta taandumisteni Virumaa omakaitse ülemaks. Rebane tundis teda isiklikult, sest nad olid kamraadid. Rebane oli esimene eestlane, kes sai Saksa raudristi, rüütliristi. 8. mail 1945 andis Saksa admiral ja riigi juhiks saanud admiral Dönitz talle Tammelehe. Neid välismaalasi, kes said Tammelehe ja ei olnud Saksa riigi kodanikud, oli 3. Leon Degerell sai ka mõõkadega ja Tammelehega rüütliristi ja Jaapani admiral sai postuumselt selle. Rebane oli üks Eesti paremaid sõjamehi, kuid kogu elu ja kogu sõjaperioodi oli ka tema võitluskaaslaseks, tema paremaks käeks Valdur Jürissaar. Valdur Jürissaar suri Läänes 57. aastal. Ja tänu temale, Valdur Jürissaarel, on ka säilinud raamatutes ja kirjutatud Rebase võitlusteest 42–44 on dateeritud päris täpselt Valdur Jürissaare poolt. Ja Rebane ise, olnud Jürissaare matusel, ütles, et ma kaotasin kõige parema sõbra, keda kuulid ei võtnud, kes lahingus ei langenud. Aga nüüd on ta surnud. Ja alles 70. lõpus, kui Saksa liitvabariigile tagastati Saksa ohvitseride vääristamise raamat, siis sealt sai Rebane teada, et ta on saanud Tammelehe veidi enne oma surma, kui Saksa rüütliristi kavaleride kogu esimees saatis talle ka ametliku paberi, et teie, Alfons Rebane, võite ennast auga nimetada Tammelehega rüütliristi kavaleriks. Ja kahjuks see meie sõjasangar suri 76. aastal, nägemata ise seda, kui Eesti rahvas saab vabaks bolševistlikest orjastajatest. Ja nüüd puhkab ta siin metsakalmistul vabas Eesti mullas. Üks poeg on jõudnud koju tagasi, aga palju poegi, meie paremaid poegi veel, puhkab võõrastes muldades. Ja kahjuks ei ole Läänes suudetud tagasi tuua Eesti sõjakooli viimast juhti 40. aastal Johannes Soodlat ja paljusid teisi veel tema kamraade. Ja see on Eesti riigi saamatus ja kuritahtlik tegevus. Aga me täna mälestame seda sõjameest siin. Aga mul on hea meel kõigi üle, kes täna siia on tulnud. Elagu Eesti Vabariik!